Tribunál hatún despaxu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu, ho inisiál VS, SRM ho YGG KS, ba kazu na'ok telefone iha loja Jaco Store iha área Fatuhada. Iha kinta-feira ne'e, loron 6 fulan Novembru tinan ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hatún ona despaxu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu ne'e, ba kazu na'ok telefone iha Jaco Store iha área Fatuhada foin lalais ne'e. Tribunál realiza julgamentu primeiru interrogatóriu ba kazu na'ok telefone iha loja Jaco Store Fatuhada ne'e, iha loron 3 fulan Novembru ne'e. Hafoin rona tiha arguidu na'in-tolu, tribunál kontinua ba alegasaun ho Ministériu Públiku liuhusi Prokuradór Estajiáriu Juvencio Amaral husu tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu sira-ne'e. Enkuantu Defensór Públiku João de Carvalho husu tribunál atu aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia ba nia asistidu na'in-tolu ne'e, tanba arguidu sira koopera ho autoridade polísia. Hafoin rona tiha alegasaun tribunál, liuhusi juís José Quintão, hatún kedas despaxu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu ne'e, tanba sira komete aktu sira-ne'e dala barak ona. No Ministériu Públiku halo promosaun ba tribunál kontra arguidu na'in-tolu ne'e ho krime burla agravadu no futuru agravadu. Kazu ne'e rasik akontese iha segunda-feira dadeer, loron 3 fulan Novembru tinan ne'e, hale'u tuku 4 madrugada, bainhira vítima Jacob Gouveia Leite hamutuk hela ho família selebra loron finadu. Iha julgamentu primeiru interrogatóriu ne'e, prezidente husi juís singulár José Quintão, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór José do Rego, no arguidu na'in-tolu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku João de Carvalho. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.